Buenas yan håfa adai, estague i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Prenesenta ni i familian Miyo gi First Hawaiian Bank. Aksidenten kareta gi panggen Lunes giya Mangilao sa' pinino' un 30 åños idåt-ña na låhi. Este i mina'siette na finaihtan aksidenten kareta para på'go na såkkan esta. Manmamågang i Guam Police Highway Patrol Division despues annai umatupi dos na kareta nu masusedi gi Route 15 na chålan entre i Gloria B. Nelson Building yan i Hawaiian Rock. Makonne' i biktima para i Guam Regional Medical Center ya måtai gi despues. I pasaheru gi karetan i matai yan i sumusugon i otro na kareta sa' makonne' para i Guam Memorial na espitåt. Todu i dos eståble i kondision-ñiha. Ma imbestitiga i dinisgråsia para u ma determina kao put dumuduru sinenggon-ñiha pat put alkohot pat binenu muna'aksidente. Gi mås asunto, sa' put i Pandemic Unemployment Assistance pat PUA na programa, sa' esta ti u åpmam makpo', ma atan ayu put 1,000 siha na taotao guini mantaiche'cho' yanggen måtto i Septembre na mes. Gi hearing i budget para i Department of Labor gi nigap, i ma'gas i minot i lehislatura, si Senadot Chris Duenas, sa' kumuentos yan i direktot ayu na ahensia si David de la Sola, put håfa para u ma cho'gue para u fanmanayuda. Gi i ma diskuti, ma a'atan i salåppe' American Rescue Plan para u mana'setbe, para u ma apåsi ayu siha ti manmachocho'cho'. Pat sino u fanmanå'i business siha, para u mana'guaha cho'cho' para este siha na taotåogue. Ha estima si de la Sola, na gi inempas i inesisten i PUA, kahulo' ma apåsi nu i Department of Labor kana' 1 biyon pesos para kåsi 28,000 na taotåogue ni manmaklåklåma. Gi mås ginen i gobetnamento na attikulu, i Department of Administration sa' manmanå'i petmisu ginen i Ofisinan Heneråt Abogådon Guåhan para u ma konsigi ayu i procurement para nuebu na financial management system. I gaige gui' på'go na sisteman minaneha gi DOA sa' esta 20 åños. Ya riniferi gi i report i Office of the Public Auditor na i sistema nu mafana'na'an AS400 sa' esta debi di u ma ågu. I direktot i DOA si Edward Byrne ha sångan na i nuebu na financial management system sa' siempre presisu sa' put un kantidå na salåppe' federåt ni humåhalom ni un nisisita espesiåt na klåsen rinipot. Ha alala ha' mohon si Byrne na u malaknos ayu i RFP gi uttimon este na simåna, ya gi despues u fanmanå'i i bidders siha dos i media simåna para u fanmanrespondo. Ti sen klåru kuånto i gåsto gi ayu i nuebu na FMS, lao gi manma'pos na interview siha, ha sångan si Byrne na kåsi 8 miyon pesos mana'sahnge gi American Rescue Plan na salåppe' para u finahan este. I uttimu na asunto, i Department of Corrections sa' ma diseseha mohon na i lehislatura u mana'guaha salåppe' para nuebu na presu. Si Mayot Anton Aguon, ginen i DOC, ha sångan gi programan The Link gi Lunes na siempre muna'funhåyan i iyon-ñiha draft para master plan gi Agosto na mes, ya gi despues u ma sodda' i salåppe' para u hinatsa i presu. I bill na si Senadot Joe San Agustin sa' sineide na u ma chule' 5 miyon pesos ginen i general fund, yan otro 5 miyon pesos ginen i earned income tax na rebate siha ginen i federåt, para u inapåsi i gåston i nuebu na tribunåt. Ilek-ña si Aguon na ti siña ma estima trabiha i gåsto para este na presu, asta ki munhåyan i master plan. Ha sångan lokkue' na ti ma planeha na para u ma dingu Mangilao na lugåt. Lao i minalago'-ñiha sa' para u ma huchom ayu i hagåtña na preson dinitenen prisioneru, ya u ma såyi nuebu na tribunåt giya Mangilao, ni siña ha na'fanulat 400 na taotao. Gi mås ha sångan na komu mahåtsa este, rinibåha siempre i gåston overtime na åpas, ya ti nisisita mås meggai na guåtdia yan hotlineru siha para u minaneha. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asunto gi fino' CHamoru sa' prenesenta yan inafåtto ni familian Miyo gi First Hawaiian Bank. June makes the best malasadas in Hawaii, a fact not lost on Daryl, whose brother Byron is cooking the onaga he caught at his secret fishing spot with his girlfriend Malia, who used to work for the shave ice guy, whose second cousin Vince drives the school bus ridden by Kalei, whose auntie makes the best malasadas in Hawaii. Everything here is connected, and with the new First Hawaiian Bank mobile app, you can stay just as connected to your finances. And it all starts with yes.